Hi, everybody. Today, we wrap up Ritmos Latinos. It has been my pleasure to go on this journey with you, exploring 18 legendary Latin American musicians and their iconic works. As you know, with this series, it was always our intention to provide an entertaining way of exercising your Spanish language comprehension. But I also hope that you enjoyed learning about these songs themselves. Desde que yo era muy pequeño y viajaba en el auto con mi madre, ella siempre ponía en la radio la estación de baladas en español. Debo haber oído mil veces los éxitos de Juan Gabriel, Rocío Dúrcal, Luis Miguel y Alejandra Guzmán. Recuerdo también cómo me quejaba, ya de adolescente, de oír siempre la misma música. Yo quería escuchar la estación de rock. Pasaron muchos años antes de descubrir nuevamente algunas de esas baladas y reconocer su importante lugar en la historia musical de Latinoamérica. Aunque debo admitir que hasta el día de hoy creo que algunas de esas baladas que escuchaba mi madre, no diré cuáles, me parecen horribles. Les quiero contar sobre una de mis canciones favoritas. Es una de las que hemos explorado en esta serie, pero no es una de las baladas que sonaban en la radio. Pocos dirían que me equivoco al decir que Ojalá es la canción más famosa del cubano Silvio Rodríguez. Recuerdo claramente cuando la oí por primera vez. Estaba aprendiendo a tocar la guitarra con mis amigos del colegio. Entre riffs de Nirvana y Led Zeppelin, uno de mis amigos, quien tocaba mucho mejor que yo, me invitó a escuchar y luego practicar un arpegio más desafiante. Puso el álbum al final de este viaje en su tocadiscos y de inmediato quedé hechizado por el sonido de esa canción. Ojalá es un deseo que se pierde en el viento, pero regresa una y otra vez. La voz pide deshacer el recuerdo de ese amor perdido y pasado, pero simultáneamente elogia y adora al amor, forzándolo a permanecer en la memoria. Un dolor dulce e inescapable.
Me recuerda a una línea de uno de mis poetas favoritos, Pablo Neruda, quien escribió: Es tan corto el amor y tan largo el olvido. Quizás soy un romántico después de todo. Amigos, eso es todo para nuestra serie Ritmos Latinos. Ojalá que exploren nuestros otros proyectos. Los dejo con un popurrí de las canciones que hemos explorado juntos. Muchas gracias. Si me faltara.